a yɛla tɛhiri ma pam. M ma bi zali binshɛɣu din yɛn chɛ ka a yaɣi na n-yuun li ka be. M ba, a ni daa ŋma ʒiri m-paai shɛm, m ba, mani ŋɔ ni ŋma n-yaɣi lala. Dagbaŋ ninkura yɛligu la niŋla yɛlimaŋli domin fa n-ti ti. A bɔri ni a siɣila a ba. Nyin kuri mira ka nimbil lahi pala yaŋ. Yara yɛma ni ni yi bi nya tuma tum ni man daa chaɣ a ni nya ma tiŋgbani ŋɔ ni ni a di chaɣ n-nya ka lɛbi nyaŋ m bira m-bala. A yi nya binshɛɣu ka kɔŋ ni a jaŋ ka yi gbe a puli ŋɔ ni maa, to yaa ka o booni a ya ŋɔ. A ku chaŋ o ya ni a yaa nya yɛtɔɣa chani na yi o chandi o chandi. Ka n ku ʒiya ŋɔ ka pini bi simdi ma, n nyin ka di simdi bɛ o. O ku zaŋ a gbaŋ ti ma, o bee ni n deei? Ŋun kam ti zaŋ gbaŋ ŋɔ maa kpe n-kana kpe ti nyɛla ban yɛn ku a. O neei, di zuɣu so lan kana yili ŋɔ. Yi yɛn nuu ka chɛ yili ŋɔ yɛtɔɣa n-neei. Nabia, nabia n-neei maa. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Ti yaannim ni ti yapaɣinima bɛ sa kana ti kahi binshɛɣu kam bɛ ni bɔra n-zaŋ o chaŋ. Ku dol o, di wolig o, ku di chɛ ka folimgi be a min o sunsuuni. Ma gba, ni wula? Ni wula la wula? Naa yɛn ni di wara. Ni lihiri ka a lihiri a ni sɔŋ. Zuŋɔ nyin naa maa. Fatiti. Bia lan yɛli ni a biɛli ma chaŋ shɛli, bɔ a chaŋ. Shɛli yi yɛn kuma ŋɔ maa safila min mali shɛli ka yɛn deei kuma kuma maa dee ka n lahi kuli yɛn ti mali shɛli n labila ka na kuma n zɔri Naawuni. Ʒirilan bia, o ba nɔ. La place mission. Remission. Kɔkɔ. Wobɛte dwe. One corner, one corner, one corner. Ɛyɛ pee. One corner, one corner, one corner. Wobɛte dwe. One corner, one corner, one corner. A ti na ni liba pɔhimdi ka shɛli. Man lihila ni tu shɛli di zuɣu ka n kana ti gbaai buku ŋɔ maa ni n karili n la ti yihi takahi. A zaɣisi ni a chaŋ ti bɔhim kariŋ ka ʒiya vurila ni ya a ni di yi bihi ma. A ni mali namdanima ŋɔ? N yɛli o gomnanti yihila 1 billion president ti ninvuɣ so kam zaaha ŋun mali lahabali zaŋ kpa ninvuɣ so ŋun tumla tuuni ŋɔ maa. A zaɣila n-ku o, zaɣila gba n-ku o. Ka n gba nya zaɣila n-ku o, zaɣila n-ku o, a tum yɔɣu, tum yɔɣu. Woi! Woi! Eh, Imam Rashid fɔŋ maa ni, ka Imam Rashid be wula? Nyama, n mi ti nya Imam Rashid, n ku yɛn guum na, n ti ku guh o m-bala. Woi! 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 A mi ni ni ti damdi baanjira laa saha ka n tooi gbaara. N tɛha yi ni bi chaŋ shikuru a yi ku beni tumdi a tuma a zuɣu kpintali ka a zuɣu. Fariga fari ka n chɛ di bi mahi ma. A daa ni kpɛm o ka a karim ni ka gbaari maa, di zuɣu ka n gba va m bukunim ka a ni gba ti karim kpe ka gbaai. Tana zaŋ ma bahi. Baby wa na ka zara dan ta puhi yan sweet maa. Ŋun bala maa gba yu sweet di ŋmaa ka ŋun bɔŋɔ gba yu lan bɔŋɔ sweet. Baby sweet. By the end of this chapter, the learner should be able to define. Maminanda puruso kuliye, aje kara fara, kuliye maminanda. ni nyaaya yi chaɣ ti je. Ti ya yi nyaaya. You see, I catch you. Go to catch you. Don't put rubbish here. You see, I catch you. Go to catch you. Don't donate here. You see, I catch you. Loyalty catch you. Sister, no parking. You see, I catch you. Wow. Respect traffic lights. Hey. Red means stop. Stop. Yellow means get ready. Green means go, go, go. Loyalty go. Okay. La France, eh? Oi, Lansa. Now, zuŋɔ daba ayi n bi baŋ n yɛla maa soli. Nyama, n niŋgbuna zaaha kuli naan zuɣu nyama yuŋ yi paai ka n kuli darigi n maŋa a ku n wummi ka n kɔba ŋɔ ku kum ni wa ba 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 a gba ni wum din yɛn kum gɔhi tabi shɛm maa a baŋ ni n ka alaafee nyama ka n yaan kɔbi dɔɣu ŋɔ yaa zaŋ sirigi n shee n nyini ŋɔ maa ni ka di mi naan kuli niŋda na fuu pam fuu pam laɣa ka n kumda di zuɣu zuŋɔ daba ayi naan zuɣu n kam maŋ ni yi di nyɛ dɔɣita chani ni naan chaŋ Ka bi sooi. Ai! n niŋ bo N sooi. n sooi goonji Goonje bu. Soobu, soobu ni ku yina ka sokam niŋdi soobu, soobu, soobu. Ka daa yɛn kuli bi wumli. Nyama, a kuba ni yi kabisira. N tɔ. Ka a yi soogi, a kuba maa zaa ku yɛn labina nti doli bɛ duu shee. Well done. Nyama, paɣa yi gɔn yuui, ka o yi sooi, o yɛn dɔɣimi. Nyama, doo ŋun gbihira n-tamdi o paɣa yɛla, ka a yi sooi, a ku tooi lan tam a paɣa yɛla. Oi, ka so n-yɛn yɛla, soobu din ni yina nti tibi dɔr shɛŋa, Naawuni kɔŋko n-mi. Thank you. Oi, ka ku mi ŋɔ ka bi yɛli ma? Ai, a a bi yɛli ma a luɣ shɛli polo din bela. Ŋ-ŋɔ maa ni pun da soobu na ti ti a ka a sooi. Naawuni zuɣu lansa ni kpahim ma shɛm maa, a niŋ ma zamba yuui. Domin di yi kuli niŋ ka aliheri kpɛna ya ŋɔ, man ti yɛn ti wum li aliheri maa yɛn chaami. Eh? Ka a ku mi ŋɔ tim ka n zaŋ ma n-wolisi hali ni ʒiya ŋɔ maa, n hydraulic ŋɔ maa, di bi lahi, di wuɣibu maa di change mi. Di yi ku lahi wuɣi, di ku yɛn kpuɣimi ni zuɣusaa ŋɔ ka tipa tipa yɛn tipi tankpaɣu la, a ti yɛn nya ka di lahi lu tiŋ zɔti. To chɛla. Ka lala mi ka di daa be ni ʒiya ŋɔ, amaŋmaŋ daa mi ka di daa ku, di daa ku yaɣisi zaŋ ti a ku o ŋɔ ka a tooi gravel bɔkati, a yɛn zaŋ mi yili li ka zaŋ ka zuŋɔ maa alaafee m-bala. Asiba ŋɔ ka n dini ku naai. Mani ka n soori ka ŋmanila naɣinyili maa. Oo, ka di din ka yi sooi ka vari ma ka yo nahu. Ai! Soobu din ni yina ti tibi dɔri shɛŋa, di tatibo lan kani. Ai! Ka wula ka ti yɛn niŋ nyɛli? Shee a bola liɣiri ti ma ka n chaŋ ti da di gbambili maa zaɣ bilifu ŋɔ ku nya kpambili tuhili. Ala! Kpambili tuhili. Soobu maa? Ɛɛ. Kpambili tuhili ka di wuhi ni kawaŋkurugu ala m-bala. A bɔri alaafee bee kawaŋkurugu ala ka a bɔra? A tɛhi ni kula ka n yɛn ŋmaai maa bee? Ai ka kula ma nyin di nyɛ kula ŋuna a ni a kula yɛtɔɣa m mi a kula shee a bi diɛmdi laɣa ŋmahira. Yisima yisi ka ti kpe ka n ti boli liɣiri ti a. Naawuni zuɣu a niŋ ma a niŋ ma biɛm yu. Yisima yisima ka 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 eh yi chama di lan go n yɛli di yɛtɔɣa wuhi ma. Dɔkta ti gbe ha dɔkta ti gbe. Hmm. Dama dama. Oi Lasa a nyɛ ni yɛn baŋ ni a bɔri ma yaa kaman a ni niŋ shɛm hali n ti baŋ soobu hali ka ti zaya ni zuŋɔ a yɛn niŋ ma maa aliheri ka n gba sooi ŋɔ maa ka so yɛn yɛli li. N pɔna hali Sunday gba Jesus, Jesus ni suhu tim nya. Because a lihi ŋun bɔr o yidana ŋuni n-tibir o. Dole. So maa ba. Wa, Dr. Fania. Ŋun yaa pun dali mi zaŋ ti ma Ma yɛ Wai, ŋun pun dooji li su. Di ku sula luɣili. O dɔɣita, dɔɣita noli waani ka fiili. Ayi, a yɛn zaŋla bini niŋ Wala ŋun bɔŋɔ la. A yɛn zaŋla bini niŋ ŋɔ. Ai. N tim ŋɔ n-tuui. Ka ko kee ba? N niŋ a nuu ni ŋɔ. Ayi. Ka suɣi ŋɔ. N chaɣiri kpe nyin baɣa maa ni ka labi ŋɔ n-tim ka sunsu ka soso. Mbo. O saha yaa. Di niŋ ma falibu ka. Ee, a yɛn fali. Oh. Ka m ka kum mi maa noli ʒiya. A gba m la a bɛ yɛn yɛli. Hali ni to biligu a ba n di ku vahi ni. Di vali. Okay. Di zuɣu jeema. N kpɛ niŋ ŋɔ n paste ke o. N chaɣi niŋ kaya. N paste n yɛn paste la ŋɔ a ka paste ke ba o. Nyɛma. Kwa. Kpɛ niŋ dɔkta chɔɣu yaaŋa. Ŋun yaa pun paste paste li. Naam ma. Niŋ ka di kpe. Ka na sɔri ka na suɣumila bini ŋɔ ni. A nyɛ ni na sɔri vuɣa a nyina bahi ni. Di liŋ Zaŋ kpari, zaŋ kpari, zaŋ kpari. N daa yɛli. N yɛli maa. Ayi. A nyɛ din yɛn tiba shɛm. Ni yiɣisimi yɛm a luɣ shɛli bi lan biɛla. Ka wula? Ai! Ai! M be jɛnda! M be jɛnda! Ai! M be jɛnda! Ai! M be jɛnda! Oi! Zabura! Zabura! Di nyɛ yini! Ti kpɛma! Wula! Mama! Mama, mama, wula! Wai! Wula! Kuraba! Kuraba! Di nyɛ yin zaŋ kuraba na. Di nyɛ yin niŋ yom. A bi tooi chana ka bɛ yɛn tim ŋun chana ka di yɛla. Wula! Nna wula! Mba wula! Ai! Wula! Adam naai. Adam naai. Adam naai. Ai, kai me jɛnda a tari zaa soori ba bɛ niŋdi la. Wai, wa doomi. O soomi. Ayo, ayo, ai, ai baba. Ayi bi doli doli ka ayo. Di yɛn kai baanjira maa za shinshɛɣu. Zaŋ chaŋ. Hali bi damdi niŋ kuraaba maa ni gba. Bɛ jɛndi a diima vi pam. Chɛba ku chɛm shinshɛɣu ni yɛn suwa la. Kpɛŋɔ kpɛŋɔ ha. Ŋɔ maa. Ah, e ko o ma. Oi. Atanya. Mbaba ŋun yɛ kpɔɣu ŋɔ maa niriba baŋdi o like o. Yobu ŋɔ mi mali taliya ja toori ka nyɛ joli ka nyɛ bɔɣu yirigi ka gbarim biɛri ŋɔ an kparila ti kpaai kpaari kpɛri ŋɔ maa doo ŋɔ maa o dihi niriba ni kpɛ ŋɔ chɛnchɛn niriba nyɛ ba kpɛ ŋɔ ka nyɛ biɛla kpɛ ŋɔ maa kpɛ bɛ yoma eh kpɛ bɛ yoma yi wumli mali yɛltɔɣa m pahi ma na oi a nya baba ŋɔ o to umi ma kai n ba di dihi ninkpɛma vi da chuɣungu a kpɛma o bi bia wula ka niŋ yili maa A yiŋnima bi saɣisa viɛnyɛla ŋuna. Man gba n yiŋ na bi saɣasi ma din tu ni doo gbubi paɣa shɛm. So a wumya di zuɣu kuli zaŋ suɣulo ka ti zaaha ka ti di ti daamiriya maa daanfaani. A wumya adiini din pun wuhimi ni paɣa di tuya ni a doli a yidaan noli. O yɛli ni a za kpe ka o kana ya a ni za nimaani ka o chaŋ ka kana m-paagi a ni. A wumya di zuɣu kuli zaŋ suɣulo. To ma zuŋɔ ka puli sana. Eh? Oh, yi de cha wuma mbo ni kpɛra tiŋ puuni ka labina. A wumya? Eh. Di ŋuna ni chaŋ ka kana. Amin. Naa mi o yim maa bee? Chaŋ lihi baaji ŋɔ ni yihi bini ŋɔ na soogi. O ti yɛn kana la yaa di daami piigi. Amriya, Amriya. Mandiya. Ka bo doo ka o ti doya la. O somi ma. Mandeya. What? Kuma. N kuli kuli laɣiri laɣimaŋ shɛŋa zaaha niŋ amiliya ŋɔ puuni. Ka ti ka ti soomi doya. Eh? Naanzu nyani chaŋ ti niŋ eh shopping shɛli na. N ba yaya ni eh cocktail bee wula ka boondili ma. N dari nima zaaha na ni ti ni ti nyu ka enjoy ti maŋ eh yuŋ ŋɔ. Ka ti ka a ti soomi doya. Naanzu a ku tooi tima samli. N yi bi zaŋ drinks maa ni n ba yaya maa chaŋ ti suhi suhigu a shini ka bɔhima. N yɛn a mi suhi ka yɛn suhi ka a mi. N yɛn suhimi Naawuni yi ni daliri polo tima ka chɛ amaa nyini shɛŋa ŋɔ m bi tɛhi ni daliri la n-nyɛ a. Di maa ku tooi kana ti suhiri ma suhiri shɛli ŋɔ ka bɛ chaŋ ti ku laɣiri daŋ ŋɔ binyɛra zaŋ ti a na ka a ka ti suhimi doya. Tuuri ŋɔ amaa bɛ a Naawuni gaafara a so n-kuli a yiŋa. N so n-labisa. Cham. N ka ti waala. Nini ti niŋdi ŋɔ maa wula ka a nya? N yɛn diri ti zaandi nɛma ŋɔ maa nyi nyɛla wula di gbunni nyɛla dini? Di gbunni nyɛla wula. Kpabi ma kpabi Isma vama nɛma ali. Kulima. N be duka. Ti solo n niŋ ala shɛm. Ka yɛtɔɣa shɛli kulima ka soobu zuɣu ka n daa niŋ amiliya kuna yirigu. Wumma nyama zaŋ ŋɔ maa chaŋ ya eh yɛlo yɛlo ni ba n bali din kpalim maa tari a wumya kulima kulima. Isma. Fama bi yɛra chama. Fama fama fama. Tema. Kai kai so kulima ŋɛ nyaŋ ŋɔ. Ti kan pulo kala ŋɔ. A diri sa. Chama. Kuma kuma. Kuma kuma kuma. Woo! Ti kan fɛ ba ti kaali ŋɔ. Chama chama. Tabla so ma yɛrɛ ma. Kan kan pa. Kai. Kuti wala n kular ni ŋa mɛ kati kati ʒiya so ma. Wai an yi ƙurƙun ma an yi na ƙola an yi ƙola ɗin a ɓaya mun ba kun kyan ƙola ya amma a kun kulen dira ila ɗin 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 ila Ka ka wa se ma so niriba duru kam. Eh ah min niriba niŋ li jɛlima. Niriba du ka n niŋ ka se. On la. Mo shigi man nyin zaŋ mana ka n ti shigi noba mɛ yɛli a ka tamal bee to bi tamal ka bɛni ka wa waɣali station buɣa hali ka ti chaŋ hali ka di wumma. La ka niŋ ma biɛri nima. Ti chama che n zɔni n boori maa ti chama. N baŋya to a nyɛ biri ŋɔ maa a nyɛli. Wula Bryson la. Ka Bryson la. Ŋɔ maa yaa. Ka bɔn la. A yi ŋɔ maa nyama a ku tooli na a kɔba ni a niŋ kpana kpɛkpɛ di kuli yɛn eemi ka daalaafee kuli labina ti kpɛni ka tobi kpee dɔɣi kpɛli bɛni yaa o manjo a yɔri kuli yɛn ikimi a ku paagi a paɣa a ku kpɛnimi bahi kpɛhi. Ka kana paai tintiŋ maa. So kan chi man soro o nyin soro maa. Nyin dee ku toobu maa. Babirachi a nu kee ka kuli yɛn chaŋ dim dinni n tooi n kpɛnkpɛnkpɛnkpɛnkpɛnkpɛnkpɛnkpɛn a kpahi nimaani a kuli kpɛnkpɛli la a kɔbi ka yɛn lu. Ŋɔ chɛ ka n gba niŋ bɛ la. Wula yina kpɛ o. Niŋ sɔai. Yina tooi kpɛ o. Niŋ e bɛ yan ka Bryce. Yɛn chaŋ o yɛn nua. N tak n lam. N sɔai e lama. To lala n bala. Niŋ sɔai. O yina tooi kpɛ o ma. Maani Wa. Kpɛ Suari suari suari. N suari la jitiri yini bɛ ata. Ija a kpɛ kpɛ ŋɔ maa yaa ka kpɛ kpɛ ŋɔ maa yaa ka kpɛ o juɣu chaŋ a kpahi. Wa. Kpɛ ba. Na. E yi kpɛ ya. N suari na. Yuan na. To di chama. Di chama. A nyɛ n baya. A ni mi yɛn maa ŋuna ŋun yi ku dima to n ŋɔ ku kpɛ dundɔŋ ni n lihiri ma joli ni yiŋa na a kpahari nyɛ yɛm. Ka kula na. Na n bo lan ʒini ni bɛ la. A n kpiri wula. A ti kpɛma a paai yiŋ a ka a ti jini nyin ma la a yɛn kpini la bɛ? N jini bɛla wula? Chɛ ka n ʒini bɛ la ka ti chaŋ. A'a, ŋma puri tɔha. N yɛliya buni ŋɔ, buni ŋɔ bi soori lala, yi ku nyɛ ma la nyini tooi tooi toobu. Hey! A kpɛhi ka di kpɛma. Dakima. Yɛtɔɣa m-bala ŋɔ. Yɛ bahimi pa kpe ŋɔ. Soori maa lee. Ee, soori maa lee. Soori maa n-ku mali ha. A nya o. N yɛla yɛlli ŋɔ ka a yi ni polo maa di na bi paana ka chɛ di yi ni kpe toobu. Hey! Ka chɛ ka m pa kum maa. N je niriba anahi yi polo n ko ko la maa. N zani niriba anahi ka gbaai ba ka. A yɛn niŋ soro di ju ka pun yɛlɛ ya a yɛn maa mi ni a jɛma ŋma putu a yɛli yɛlo jɛma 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 hey jɛma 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 ka di ɛ nyini ne niŋ tuguli jɛma a yu ŋma putu a a jɛma ka ŋɔ ŋɔ gam jɛm n ba gba ku nyɛla niriba pam ŋɔ soli toli bala maa ka yiriba ni jɛm ti kuɣu na ka yi baa ba jɛma. O naba ni puɣi ka di ku o jina maa. O ti chɛnila nayili dukuli nyaangi maa n ba chɛnda yiŋa nimaani ka ti chɛna. I zaŋ ma wa jɛnda yili ka zaŋ ma kpɛ kum adaka. N zaŋ kpɛ kum adaka pun bala. N zaŋ ma kpɛ kum adaka. Yɛn niŋ tuɣili o. Ey nyama, ey nyama, ey nyama, nyama, afa jɛlima, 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 nyama, o gba kpi o mi. A mi o ni, hey, a gba kpi, ey nyama, garima, kpimi na, garima, o kpi o mi, kpɛ n jɔjɔ, n bi ba gba kpi o mi. Ey, afa jɛma, ey nyama, zaŋ ba ko jɛma, hey, e tɔɣa bala o, wa gba kpi o mi. Zaŋ ma kpɛ kum adaka n zɔ bɛ yini. Hey, wai, n zɔ bɛ yini. Yi yɛ ti pa jiya, n yɛn yɛlila yi yi wumiya. Hey, hey, ŋma biri o. Hey. Mama! Mama! Bungu maa yaa, ba na o mi ku tima timdi chɛ ka nyɛ nyura maŋ jaja. Kpɛma. A gbiri. A ni kabi chɛ baaba jiŋ dundoli ŋɔ yaa, keke. Mbe janda. Mbe janda. Eh? Kpɛma. Gbirigi. Pua, pua. N ta niriba maa paai. Ah, mba. Baba. Niriba. Eh, woi, wula, ka wula ka ti gbubi la? Ai, ye ti paana. Wula. Ye tɔɣa ba. Hey. Ai. Ŋma biri dɔɣa. Ye jɛm ka ti chaŋ. Wala. Woi, kpɛma. Ka wula ka o ti yuuni ka naɣ jɛrigu la? Naɣ jɛrigu ku bala. Hey. Di umma. Wula, wula, bole niŋ. N chɛpira ni. Bo. Hey. Wula. N chɛpira. A nyɛ n duɣu maa yaa. N muro n chɛna. To. N kuli piɛbiri alijama ŋɔ din tu ni ti piɛbiri alijama ŋɔ chɛm baaba bɛ ni. Nyama ka n ti yi kii na. N tabi kii duɣu ni, n kpahi kii duɣu ni. Ka niŋ n chuui n lan labi chuui ka o bɔhi ma yaa baaba ni kuli maa. Kaman yɛl o yaa a yi kpi n toobu ŋɔ a kɔbigi jaa yɛn chaŋ ma ti dɔndi tooi chee ka a yoli yi chi. Ka doo ŋɔ yɛli ma ni yoli ŋɔ yi chibi duɣu o gba ni tooi toobu ŋɔ. Ka di toobu ŋɔ chuɣuri chuɣuri o noli ni baaba. Ka di o suhim maa. O chuɣuri. O kuli chuɣula toobu maa. Chɛ ti saɣi dɔni ka dɔna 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 nyama ti zaŋ bɔkati tooi kom na dɔna. Wai Laza naa zuɣu o chani ti kpuɣi n sani maa na maa ni o chani ka o su o soli ni. Ai, ŋɔ yaa a sani maa gba kuli n tahili bia yi niŋdi binshɛɣu ka a na ʒi niŋ li a bi yɛri ni o tima ka a gba niŋ. O zaŋ ma n-kpe a kum adaka. Eh, wai, a piri doo, bo soobu ka a ti sooi la? O zaŋ ma n-kpe a kum adaka. O zaŋ kpe Zaŋ bɔkati tooi kom na ka a zaŋ guŋgɔŋ na. Yi kuli ŋɔ yi shikuru na beni noli, a dirila bihi bindira. Ala yɛma na a mali sana. N bɛ don ko n bɛ jɛnda a sani a a tuuri niŋgbuna pam a yɛma na a mali la sana. Nyama gbaamu gbaamu bawu mo bawu mo kan na. To. O chɛ ka sani kana ti doma dingala gam do a yɛma na a mali la sana. Wa ai ai nyini an ba. Eh, mo ti tuhi shɛŋa de. Ti na n jeego. O n kpimi. O a ni ku chɛrimi ka o kpalim o yɛ. Nyama ŋɔ yaa. Kpuɣi ka ti zaŋ o kpɛhi shinshaɣu ŋɔ. Bɛ ŋɔ dɔɣim dari ko. Dɔɣim kpuɣi ya. Baaya ka ti zaŋ o kpɛhi. Ah zabura. Bɛ jaara ŋɔ. Garan gbɛn ŋɔ ba mi gbɛn ŋɔ araba ni. Baaya. Baami ko baami o ka ti dari. Nya nyɛ ŋa sa gari gbaagu. Ma bɛ gbaagu. Ma ku gbaagu ko kpi ko o yɛla tabili. Wa waɣa loori ku ja. Nyama. Nyama maa maa maŋa maa maŋa ka ti. Wa waɣa loori. O ko kpali ŋa buɣa mi la gbaya nyama ka. Kɛ wa waɣa loori. N ku kɛ wa waɣa loori. Zaŋ o kpɛhi jaara maa ni. Zaŋ o kpɛhi jaara maa ni. Zaŋ o kpɛhi jaara maa ni. Nyini yom yom ba. Ba. Eh, ko ʒiya ka n chaŋ po bintɔŋ dance po ne Oh, okay. Ka po n yiŋa. Saadiya puuni ŋɔ maa yaa puuni gom bala hali ti fara eh. Soobu. Do ko pa ka na ni pa ka. Kom maa tulu ŋɔ. Ki men ko maa tulu. O tulu zala a ku niŋ maa pun yɛla ni dai ku niŋ n le ka ku kuli ti su kom. Di naam maa. Di naam maa din kpahi kpahi la a doni. Di maa dama zonim na kpee kani. Ka ti bi buɣima tima la halli. Bi buɣima tima la so ti paai nimaani ka a ti naani. Ti paai ka kom maa ni ku tu zali maa ka di damda ka ka chaŋ so yɛla puuni maa dabiɛm ku gbaai la mani. Mana ku kɔri luɣu Nyɛ bibihi ŋɔ ka di gbaai luɣu maa. Ai maa da na bi ku du ka n paɣaba yɛn fɔŋ maa n ti bi dɔɣi do. Dɔɣi biɛɣu n bala. Ma so ŋɔ mi di kpɛ. Soobu ŋɔ hali paɣa shɛba ban ku bi dɔɣiri gba bɛ yaa ni bi ku lɛri bin dɔɣi. Wai! Ban le na ti kala la. Tim bala ho. Tim bala. To naa ni chaɣari deegi n gba. Ka chɛ maa ni maa o maa maa ni yɛn yɛli shɛm. Di viɛli pam ŋuna. Laɣiri hali. Kom maa bi ku niŋdi ni di gbaai. Ni mi bi doli maa saɣaya. Wai, di niŋ ka di kpaai bahi. Kpaali m bahi maa gba. Shihimi ka di tulim maa maa saɣaya. Ni ku paai di ni niŋ ka di Wai. Din ka mɔɣu maa dan di shɛm maa, man mi bi baŋ ti yɛn biri tuhi shɛm. Ti labi zaŋ kpa tihi maa miri tihi maa polo maa. Din ŋun yaa, chɛ a ti zaŋ tia ŋɔ gbuni ka di yɛn niŋ niŋ damdam ka a Doli ti ku zaŋ kpɛ ka a gbaai niŋ maa. Ka kpɛ di lan maa yaɣa. Ku chaɣ n gbuba ka a na ka n zaŋ bini maa n-damda. Ku niŋ ma ka di wum. Di ku niŋ biɛla, man yɛla di mali yaa pam yee. Di ku niŋ biɛla. Yaari kpaari zaani ka di wum. Zani maa zani ka ti kuli ma. N ku tooi chaŋ gba. A kpaŋsiri a maŋ biɛla n ku tooi chaŋ zani ma to zani zani biɛla ka nya. Sadi. Gafara. Gafara. Dole ma kan gba yuɣu Naawuni. Ka nini tira niŋdi a mi? M ma baa mini m bi nya m ma baa mini o. M bi nya m ma Sadiya. Ŋɔ yɛn pami chɛ ka n lihi yili ŋɔ ni nya ni nyɛba. Yes, namna mana baji shera, namna mana baji shera. Namna mana baji shera. Namna nyee maa yi chihi mi ni tooi tam li. Namna mana baji shera. Yes, namna mana baji shera. Namna Namna mana baji shera. Namna mana baji shera. Namna mana baji shera. Opana opana. Namna mana baji shera. Namda maana baaji shɛra. Namda maana. Namda maana. Baaji shɛra. Oh. Namda. Baaji shɛra. Ah. Namda maana. Baaji shɛra. Namda maana baaji shɛra. Ah. Namda maana o yina o yina. Na bi dɔni ma. Oi! Koi! Wala ba yung mga pumapaya pa siya dyan nung manala? Saje, Faisia. Mɛ ni chaŋ n ti bɔri ma baa mini n deei saafina ka a kpɛ ti doli. Ka wula ka a lan kuhiri? Wula? Wula na? A dun la duli. Ni ni nyɛ duna a ku baŋ duli. Ka di pa nyini ya n mila binshɛɣu din niŋ. Wula na? Sunsuɣu niŋ ma binshɛɣu. Binshɛɣu kaman wula? Binshɛɣu wula? Di niŋ ma binshɛɣu. Wula wula? Naawuni so n-zaŋ ma dɔni shɛm. Naawuni ni bɔhi lala niri maa. Ka yi o yɛda. Saa ni tɔɣi kura ni piɣita ni di o. Ka n ku kpɛri ti na maa Naawuni ni bɔhi ti ma. N wula ka di zaa maa ka a kɔbi ni. N cham ka tuma maa ka ku saɣim. A mi wum o yɛtɔɣa. Do, bɛ yo yɛtɔɣa ka a yɛra. Paɣaba maa ni zaŋ bɛ soorigu shɛli kpɛna maa, a wum li? N gba wumdi di yɛtɔɣa. Soorigu ŋɔ po ti niŋ ti ti yɛlli. Nyama, to ti yɛn paɣiya. Naawuni zuɣu daa sooli. Ni daa kpɛna ti nya o dabiɛm daa gbaai ma pam. Ni pa ninvuɣ yoli zuɣu. N daa naan niŋ binshɛ shɛli din bi tu ni n niŋ. Nyama, ni laɣiri bi so maa. Adama. Adama. Ma sa chaŋ o yiŋ yuŋ maa. Man chaŋ ka o ti sooi doya ka baɣiri ŋmana. La ilaha illallah. Man sa sɔŋ kahi ŋmana maa kpɛ. Oi. Ka di nyɛla soobu maa. Soobu maa ka ŋun sooi ka. Wa. Doo. A di so. Na ka di nyɛla soobu maa ka o A sooi. yuuri ghetto ka nina pam. Naawuni zuɣu. Voya ka di nyɛla soobu maa ka o Soobu maa zuɣu. Soobu maa di kuli viɛla. N doo bɛ wula ka a nyɛli. A doo nyama. Soobu maa yɛtɔɣa ka ti A yɛri yɛli lala maa. yɛtɔɣa Di di tun ti tuni jin ti zali. zali na yi Naawuni zuɣu. Di tun ti jin zali. Ai, amaa ya. Amaa, a nyɛ soobu maa ya. Allegation, di tibirimi. Soobu maa di yɛn ŋɔ ya, di yi bi viɛla, bɛ naan ku niŋdi li. A mi diri binshɛɣu ka dama baanjira ka bɛ nyɛri tuna a chɛli. N ŋɔ ya, naɣila ŋun bi niŋ, nyɛ ŋun bi sooi nya. Soobu maa di tibirimi. Bɛsi ka dɔri bɔɣiri tibira. Ai, nyama, a kɔba ni. A nyɛ soobu maa ya, hali yɛn ŋɔ, di yi di bi viɛla. Dɔɣita-nim naan ku lihiri li ka di beni. Di bɛ, di tibirimi. A mi chaŋ ashibiti ni ka bɛ ti sabi soobu tim ti a. Dɔkta ŋun nim ku sabi soobu niŋ gbaŋ ni cham ti da soobu. Voya m-po Naawuni zuɣu, to Naawuni zuɣu yaa, a nyɛ soobu maa yaa, di mi bɛrimi. Pɛsi ka di yɛri lala, a yɛra di maa ti mini a ti zabirimi. Di bi viɛla, din di viɛla ti naan yɛla li, a gba soori li mi. Ah, n ŋɔya naanzu dimi to naanzu di yɛn nyɛla so maa yɛn kani ya bala ka so ku kpi kpɛ ŋɔ ka ti zaa yisi nyini ko n kpi ba so yi ko n kpi naanzu nyini yɛn kpi di yɛri ka di ŋmanila kamani irin a yɛn varisila so ku labi ti ʒini ʒini maa like ʒini maa so bɛ n kpi so yɛn kpi nyini yɛn kpi kpɛ ka so naan kpi di chaɣ ti mini a ʒiya ka ti soobi yɛtɔɣa ka ti ya yɛ ti yɛn yimna nti tuhi karili naanzu di viɛlimi n chɛlila wula tibirimi n tiɛha n zuɣu maa soobu soobu niŋ a binshɛɣu n tiɛha nyɛ mi soobu nim maa nyɛ maa nyɛ pa nyɛ pa ti yɛla assembly man ka bini maa ka di chaŋ na yili paɣaba maa ko n gbubili mi voya na di tahali assembly man Naawuni zuɣu di bi viɛla o ni kɔya ni ti yɛn tahali assembly man maa nabi ti n tahali ka di chaŋ na yili di bɛ zani assembly maa yin gba di yɛn chaŋ na yili voya na to a nya bo naanzu na ti ki nya bi maa di chaŋ na yili nyɛ nyihili domin yayin niriba maa nima ni niriba paɣaba ba ni soorili maa di mi maa la bi bukaata n maa di bi bukaata dini a di mi soobu ni ni mali anfaani shɛli gba naɣ zuɣu nyɛ naan kusi kpɛ ŋɔ n yɛrila a yɛltɔɣa kai soobu maa na soo lan dalim yaɣari chani maa yaɣari chani maa man gba kanna mi shishee ka n kanna shishee so lala hankali n tuna a zaŋla shishee n yi yɛ shɛm maa di bi niŋmi di kuli bi niŋ naɣ zuɣu soobu maa bɛni mi di yɛn soorili mi n tiɛha di binshaɣu soobu maa di yɛn chaŋ na yili di bɛ lan sooli man pun yɛn nyɛ munafiki mini zamba lan nya a zamba n zuɣu maa n kpahim pu naawuni zuɣu o di binshaɣu naawuni zuɣu ka chɛ din di yɛn nyɛ a bi di binshaɣu naawuni zuɣu a naan ku ʒiya yɛri lala a nyɛ n zuɣu ka alaafee a ni daŋ kana ti tahiri ku tahiri gbubi soobu maa yɛltɔɣa gbubili ka di ŋmanila di tuuta n tam a zuɣu maa n zaŋ namdanim na ni paɣa so kana ni o namdanim n saɣim ka ti deeli zaŋ n zaŋ yaa kana di di be duu amaa kpalila soobu namda o zuɣu bin chaŋ maa yino n di deeri voya na n pun deei tɔɣa mina n pun na kpɛma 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 di be duu anya to ni di kana maa di ni tu na yɛli no ma an kana ti yɛri yɛltɔɣa shɛli a bi yɛltɔɣa shɛŋa din bi nyɛ ti ti bi kpuɣirili di mari bɛ shɛli ti chɛma ti chɛma ti chɛma to a nyini na nyɛ ninvuɣu voya na nyɛ ŋɔ man baŋ a yuui chɛma ti baŋ a gari la chɛma Ayi, sɔŋɔ ka a kpɛri na. Ka wula, wula, a biɛli ba? Yɛmba mi n-doli yɛltɔɣa. O yaa ku suui do nimaani di ŋmaya loori n-lu. O bi mi ni zuŋɔ ŋuni n-kpɛri na? Ai, ka o ni kpɛri na zuŋɔ ka suui doya shɛm maa, man yi bi kpɛna a yɛn gbeei kum. A mi ni ʒiɛŋɔ maa a mi di nyɛ shɛm, n je ni a niŋ wahala, n je ni a gbe kum, dama m beni. Naawuni zuɣu lansa ni ʒiya maa yaa. Ai. Yuŋ ŋɔ nyini kpɛri na. To a ni di duɣi maa nyini kpɛri na ka a ku mi ni nyini kpɛri na ka sooi do ka sooi do sani maa ni di wuhi o la. Ɛɛn to chɛl o ha ka man kpɛri ŋɔ na ka a je bee dama ma ka mani n-yɛli ni o di kpɛna ka nyin mi n-kar o. Ɛɛn man mi yaa n je ni a niŋ paɣa wahala n je ni a gbe kum. Ɛɛn di zuɣu ku chɛ ka di deei. To di pa taali gari gari dɔni dɔni ɛɛn dɔni dɔni na. Ma ŋuni o mo su o gari ka ti dɔni bin kpi n fu gari ma gɔɣa gɔɣa maa yi dan doya gari ka ti dɔni. Fozia! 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 La ka n boona ka a zama lee bin buɣira buɣira. N daa buɣi bin buɣira gara. Nyini, yuŋ la ya polo ka a sa chaŋ. Eh? A ni sa kpe du shɛli ni maa, a duu bala. Fiɛŋ, yaa duu m-bala. Du dini ka n sa kpe yili ŋɔ ka? N duu! Ai, di nyɛla din ŋuna nyin chɛri li ha. N chɛbo. Ka ni sa kpe tooni maa. Jaamiya bumbila, yoo! Jaamiya bumbila, a ni sa niŋ bo? A ni sa kpe dooni? M ma so yi je so. Man soogi ni nyɛ n daalaafee ka n nini maagi ka n kpe n tooni ka yi zu n kpe. Ka a di ni wuhiya ni doo yi mali paɣaba ayi so zurimi kpɛra nyini sa duɣi ya nyini sa duɣi. Hali a na pahiri ma ni, a na pahiri a sarigi be a nima ni. Fo zaa yɛn kpimi bee o? A yɛn kpimi. Adiini wuhiya ni doo yi mali paɣaba ayi, so ŋun zum o kpee kpɛma, eh? N dali man bi zumi kpe, a sa kali alaafee ka man kpe, man ŋɔ ka taali n-nyɛ li. Dama maa n sa zɛla tim doya ka a N nya. soyi jɛma so m-bɔra. N sa zɛla tim. Naawuni zuɣu puuni. Ka o zali nyɛma yi yɛra yɛltɔɣa ka a zaŋ ma labisi ka a zaŋ ma leei diɣi. Ka ka zabili n-nyɛ li. Ya ka a zaŋ ma leei diɣi. Ka zabili n-nyɛ li. A leei diɣi. M mina bi zabira. A na tooi zabi ma. Ayi, to n ku tooi A tooi zabi ma. Wula, suɣulo bahi ma. Man. Ya pa gɔhi. Yaa bahi ma. Bahi suɣulo bahi ma. Ma bahi suɣulo. Yɛltɔɣa yoli m-bɔŋɔ. Bahi suɣulo. Ma ka ti yo bala ka bɔ tuɣili. A ti so bala ka o zun doo ni kpe. A sabi tima ka a ti da sooro na. Kaman duɣu daa ka so ka niŋ dɔni ka ee n kɔbigu lu ka n yiɣisi kpe duu. Man ti vabisiya ka bia ŋɔ ee n zuma doo ni kpe. Ka daa nyɛ ka yi yuli ka o zaŋ ma leei bimboora ni diɣi bini bɔhimi ka bɛ yɛla. A zuɣu ni ka a di ka Shɛli a shiri ku yɛri ŋɔ maa niriba yi wum li di ka nyɛ vi. Bɔ vi? Di mali vi. Nana wula tim dim ka n kuna yili ŋɔ. Bee m ba yiŋ bɔŋɔ. M ba nyɛma, paɣa yɛli suɣulo. A yɛ bini beni ya, so yi wum ni gon zabiri ka di nyɛla o kpɛna ti bɔhi ka di nyɛla suɣulo. Di mali vi. Zaɣa yɛli chima suɣulo bo. Yɛm sa zumi kpe a ba sani. Ka mani sa duɣi yuŋ maa. O ma, nyama a nyɛ kam beni a ni o a biɛli bala ŋɔ. A gba tim o kpɛna. Ŋun di kɔri o ŋun ŋun chuugi o bini ka na lɛbi do ni o kɔbigi lu ka di niŋ o kom ka o kpi ha ka di ti nyɛ n daam yi n ŋɔ maa ka a kum maa ka ni ka kpɛhiri kpɛra bo ka a bɔri puhi maa ni. Nyama, nyama, a nyɛ m ma ni maa bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. A ma n-nyɛ ma, tim ma jilima. Tim ma jilima, di pirim o zuɣu m-bɔri ni a yɛri ma a yubu bee ni a yɛri ma yɛtɔɣ yoya. Lihi ma viɛnyɛla. O di pirim ŋun zuɣu. Aa! M ma bɛna ŋɔ. Ka ni n chini yɛtɔɣa m-bɔ. O di pirim ŋun zuɣu. Ka a yɛri ma a yɛri ma. Amiliya, amiliya, mi zaɣ kura n-nyɛ ti gba. Mi mi ni bi mani n-dɔɣi ma. Mani n-dɔɣi yi ŋɔ. E ma soorigu maa ka a ni sooi dɔɣi ba la a ŋmali ma ŋmali ma. Man doo yili ni ʒiya ŋɔ so ku tooi yɛli ma ni o suhu ni bɔri shɛm. Ka waa so ŋun ʒila paɣa yiŋa. Ai, ka di nyɛ mani m-bala. Ka zaa yi yɛla yɛltɔɣa shɛŋa. Niŋ mani. Yɛn ba sooba an tiri. Oi. Man ka boli ma. Man ka boli so. Oi. Ma so ka miri boon ma so. Diriba tu ni nyɛ boli ma so. Ka di wuhi wula nyɔri n mɔri. A noli bi mɔri. Sankpaŋ mi bi niŋa. Taɣigi mi di. Taɣigi mi bi di a noli. Taɣigi bi di a. A noli n diri bib bib. Soobu ni tum nyin tuun shɛli diriba tu ni nyin lan mali so ansarisi. Soobu tuma tuma pam. Toobu tuma tuma pam. Nir kul ni sooi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka bɛ ʒiɛbigi a buyopɔin, ka nyin bi neei la hal yim. Ii, a ni niŋdi pua sheeje ka a yɛn dɔɣi zani ma. M bi ŋun gbini laani ka ko sɔɣu ŋɔ, bɛn gaatigaati, bɛn nyaatiyaati, sheeje kpiŋ, sheeje pɔŋ, bɛn pooi fu zani ma. O nyiri vɔɣu laani ka ko sɔɣu, sheeje kpiŋ, naŋgban waaniri ka fiili, sheeje kpiŋ, a mi lan bi mi a gbini yɔɣu. N zo maa ni daa kuli viɛbiga ka di niŋ o nyaɣisim bee ni pumpɔŋɔ o kuli gindimi viɛbigiri la. Bin kpiŋ ŋɔ. Oi, nyamma acrobatisi, acrobatisi ma bia. Who are you? Shine, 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 shine. Namna mana bagi shara. Shine ma. Namna mana bagi shara, bagi shara. Namna mana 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 bagi shara. Daguya ŋɔ zaa puuni kulikuli ŋɔ n-yi dari gba ka di tiri ma suhudoo. Ka di mali ti be tam shɛli ka di bi dari maa, wula ka yɛn niŋ? Tɔ, di kpalim Naawuni sani. Chahi, a mi ya ka m pa n soobu la, n naan lee sooi li biɛla. Nhum, dini m-be nɛma maa ni ŋɔ. Chahi n sooi li biɛla, din pa shɛli zaŋ chaŋ kuriga ata yi ŋme, Naawuni ni che ka daa maa ziligi na. M bi baŋ yɛla maa soli. Namna mana bagi shara. Di zuɣu a yɛla tɛhiri ma pam. M ma bi zali binshɛɣu din yɛn chɛ ka a yaɣi na n-yuun li ka be. M ba, a ni daa ŋma ʒiri m-paai shɛm, m ba, mani ŋɔ ni ŋma n-yaɣi lala. Dagbaŋ ninkura yɛligu la niŋla yɛlimaŋli domin fan titi a bɔri ni a siɣila ba. Ninkuri mira! Ka nimbil lahi pala yiŋ. Yara yɛma ni ni bi nya tuma tum ni man di chaɣa ni nyɛma tiŋgbani ŋɔ ni naa di chaɣa nya ka lebi nya n bira n bala. A yi nyɛ binshɛɣu ka kɔŋ nyaa jaŋ ka yi gbi a puli ŋɔ ni maa, to yaa ka o booni a yiŋ a ku chami n yɛn nyaa yaa nyɛ yɛltɔɣa chani na yi o chani o chani. Ban ku ʒiya ŋɔ ka pini bi simdi ma, nyin ka di simdi bɛ o. O ku zaŋ o kpaŋ ti ma o bee ni n deei. Ŋun kam ti zaŋ gbaŋ ŋɔ maa ti kana kpe ti nyɛla ban yɛn ku a. O neei, di zuɣu so lan kana yili ŋɔ. Yi yɛli nuu ka chɛ yili ŋɔ yɛtɔɣa n-neei. Nabia, nabia n-neei maa. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Ti yaannim ni ti ya paɣanima bɛ sa kana ti kahi binshɛɣukam bɛ ni bɔra n-zaŋ o chaŋ. Na so ku dol o, di wolig o ku di chɛ ka folimgi be a min o sunsuuni bee? Na, ma gba ni wula? Ni wula la wula? Naa yɛn ni di wara. Ni lihiri ka a lihiri a ni sɔŋ. Bakpalala, zuŋɔ nyin naa maa. Fatiti. Bia lan yɛli ni a piɛli ma chaŋ shɛli, bɔ a chaŋ. Kurchɛ yi yɛn kuma ŋɔ maa, Safila m mali shili ka yɛn deei kuma kuri ŋɔ maa, shɛli ka n lahi kuli yɛn ti mali shili n labila ki na kuma n zɔri Naawuni. Zɔmi Naawuni jɛli ka yɛli. Ʒirilan bia, o ba nɔ. La place mission. Remission. Coco. Ubetebe. One corner, one corner, one corner. Yeah, you pay. One corner, one corner, one corner. Ubetebe. One corner, one corner. Oi, na, oi, di niŋda maa yi. Natasha, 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 Natasha. No bɔɣu. No bɔɣu. Ma gbaali sarima. Bɔmbala. Mani miha o bi miya yɛltɔɣa. A ti na ni liba pɔhim ni ka shɛli. Man ŋun gba ka Dagbaŋ maŋ n-di nyɛma, man gabimi. Man lihila ni tu shɛli di zuɣu ka n kana ti gbaai buku ŋɔ maa ni n karili n-la ti yihi takahi. A zaɣisi ni a chaŋ ti bɔhim karim ka ʒiya furila ni ya a ni di yi bihi ma. A ni mali namdanima ŋɔ? N yɛli o gomnanti yihila 1 billion president ninvuɣ so kam zaaha ŋun mali lahabali zaŋ kpa ninvuɣ so ŋun tumla tuuni ŋɔ maa. A zaɣila n-ku o, zaɣila gba n-ku o. Ka n gba nya zaɣila n-ku o, zaɣila n-ku o, a tum yɔɣu, tum yɔɣu. Wai! Wai! Imam Rashid fɔŋ maa ni, ka Imam Rashid be wula? Nyama n mi ti nya Imam Rashid, n ku yɛn guum na, n ti ku guh o mala. Wai! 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 A mi ni ni ti damdi baanjira laa saha ka n tooi gbaara. N tɛha yi ni bi chaŋ shikuru maa, yi ku beni tumdi a tuma, a zuɣu kpintali ka a zuɣu. Gafara ka n chɛ di bi mahi ma. A daa ni kpɛm o ka a karim ni ka gbaari maa, di zuɣu ka n gba va m bukunima ka a ni gba ti karim kpe ka gbaai. Tana zaŋ ma bahi. Baby, wa na ka zara dan ta poyan sweet ma. Ŋun bala maa gba yu sweet. Di ŋmaa ka ŋun bala gba yu lambo sweet. Baby, Sweetie, By the end of this chapter, the learner should be able to define. Aminanda puruso kuliye, aje kara fara, kuliye maminanda. Ya ya, ya ya, ya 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 ya. You see, I catch you. Go to catch you. Don't put rubbish here. You see, I catch you. Go to catch you. Don't donate here. You see, I catch you. Loyalty catch you. Sister, no parking. You see, I catch you. Wow. Respect traffic lights. Hey. Red means stop. Stop. Yellow means get ready. Green means go, go, go. Loyalty go. Okay. La place, hein? ma tuuni ŋɔ? Ooi Naawuni! Marta! A bia maa bia wala bɔ wani n da kulikuli kpɛŋ ŋɔ oi Naawuni wala tum ma tuma ŋɔ maa oi Naawuni wala tum ma tuma ŋɔ tatabo oi subhanallah o chɛ o namda sɔŋ ma yoi namda wahala ka yɛn kɔhili ŋun da wala niŋ ma shɛm ŋɔ oi Naawuni Naawuni faai ma bahi. Oi! Namda. N tam namda maa bahi. Oi! Namda pali mini na ku bahi na house. Wa! Samaya. Di pa taali. Eh. Oi. Namda. Di so. Ku zaŋ na ni a taɣi deei kulikuli maa. Di so. A naan yi kɔŋ bɔhima gba di ni m-bali mi. Dama. Tuma mi galisi. Hali bɛ yɛn ni deei SKY malila show yaa. Hali bi tooi ŋubi kulikuli ŋɔ ni naa zuɣu di zaŋ chɛ ti ŋmaligili nimaani ha n-deei liɣiri su. Nabi. Jakuna da ya dɔgɔ bi la bɔ lɔyɔrɔ bɔbigu viɛlli la kundun di yɔn na bɔn viɛlli Dambaan di yɔn bɔbigu la gama koliga ka nɛm la bɔbigu viɛlli Jankuna daa dɔgɔ bia bolo ni bɔbigu viɛli pam kundun mi ŋun naan dɔgɔ bia bolo ni bɔn lee diro Di saha Jankuna ma mini kundun yaɣisi maa daa ŋmanila paɣa ni o mam. Jankuna daa dɔɣila bihi ata, Kundun ŋun dɔɣi bihi ata. Din beni, Kundun yi dan ti daŋ Jankuna yi dan ti. Azuma. Jankuna kuli nyɛ biɛɣu niŋ binchɛrisi ŋɔ. Azuma. Azuma. Zoma Aduma daadam ni kpe ŋɔ. Azuma!